Insung Maicham, November tarik 18. A thupi: Haksatna tamtak thuak. Changtel: Nasepte bung 14, chang 22. Sukgentheina tamtak thuak in Pathian gam i lût ding him uh ahi, tin nungzuite lungthim chu a hi det un, ginna um zing dingin a tilkho malam pek tau a. Paul leh Pathian naseppite hin haksatna thuak hi Khristian hinkhua ah bek zing ahi ziate a hechian ma mau a. A Pathian nasepnau ah le gingtute chu haksatna tamtak thuak ah Pathian gam lût ding i hiu ti a zilsak sek uh ahi. Zia gual chun haksatna a hung tun hun ah a beidon mai lona ding un, sukgentheina thuak hun inle ginna ah um zing dingin a tilkho sek ui. Gingtu khenkhat chun zia lei ah hinle vangam hinkhua hi tep zing dingin i kikoi sek ua, khawvel ahi ziakin sukgentheinate, haksatna, beidonnate tuak zing ding i hiu ti hiat zing a poimaw hi. Haksatnate hin gingtu hinkhua piting i nei theina ding un ei panpi sek a, i gingtu hinkhua ah thawkhatna ei siampiak sek hi. Chuleh haksatna ah chun Pathian thunei zia leh lopi zia tâklat in a um kit sek a, Pathian lopi zia leh chungnun zia ei hetchiansak sek hi. Sukgentheina leh natna zosia thuak ah ei uh â ding ah kipia Lal Jesu hin i gentheinau ei hiatpi vek a, zia a pat ah ga doi um tak a hung pawt theina dingin ei panpi sek hi. Gentheina tamtak thuak pum ah le ginum tak ah umte hin midangte â ding ah malsawmna a tun sek ua, zia lei ah a gentheinateu chu taisan in Pathian gam a lût sek ui.